Muy buenas a todos, gente. Hoy os traemos la review de la Glock 23 de Sánchez, que es de KJ Wars. Preséntala, que es tuya. Eso es la caja. Nos viene manual de instrucciones y una remesa de armas de KJ Wars. Pero vamos, que eso vamos a tirar el papel porque no nos vale para nada. Como siempre, bolas que se las ha fundido aquí el amigo. Déjalas por ahí. Cargador 23 bolas. Es muy pequeño y es de metal. Y aquí tenemos la réplica. Señalar así un poco. Es totalmente de metal. Pero aunque esto dudo un poco que sea de metal, pero bueno. Es ABS, yo creo. Es ABS. Muy bastante razonable el precio. ¿Cuánto te ha salido más o menos? A mí me costó 70 euros, pero está sobre los 65 a 75 euros. Y Enseña... es como la R17, pero un pelín más pequeña. Sí, enseña cómo se desmonta. Así igual, las dos pestañas y hacia atrás. Esto como la R17 tiene aquí el hop-up para ajustarle. Y eso bien lubricado siempre. La montamos. A ver, es distinto, es blanco. En la R17 es color fluorescente. También tiene el seguro de gatillo y el seguro de abajo. O sea, la pestañita esa gris. Y poco más podemos decir de esta réplica. Es una pistola y tiro a tiro, como bien dice. Vamos a meter la gas para probarla en diana, a ver qué tal va. 8 segundos más o menos. Ya. Tira un tiro para que se vea. Ya. Así que nos vemos ahora en diana. Hasta pronto. Bueno, espero que os haya gustado, darle a like, suscribiros para más vídeos y hasta pronto.